Estamos en la calle a las 3 de la mañana. Me tipo a las 60.000 putas. No voy a dormir a nadie. Me tiene aburrido. Necesito ver clase de relajo. No voy a dormir ese hijo de puta con esos ronquidos. Hijo de puta, no voy a dormir a nadie. Eso es ser mierda.